أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, муна гьана тангала гьюрмат айлардан, Аллагьу Таала гьарам этген айлардан Ражаб ай башлана. Сорайгъанлар бола кёп, зувап айлар къачан башлана деп. Муна гьана тангала зувап деп айтыла къала огъар. Амма шариатда, китапларда айтагъан кюйде гьарам айлар. Гьарам деген затны маънасы недир? Гьали гьарам деп айтабыз ичкиге, ичмеге, зина этме гьарам, бир башгъа яман затны этмеге гьарам. Бу айгъа гьарам деп айтмакъны не маънасы бар? Шону англатажакъбыз, иншааллагь рагьман. Сонг да бир-бир адамлар бола, бу айда башгъа Аллагьу Таала гьарам деп айтса тюгюл, дагъы бир де маънасы ёкъ муну. Гьарам, гьарам, битди шону булан. Аллагьу Тааланы бошуна айтагъан заты болмай чы, гьарам деп бир затгъа, гьали Маккагъа гьарам деген буса, яни бошуна зат тюгюл чю гьарам, Макка шагьар. Аллагьу Таала сыйлагъан, бек уллу гьюрматы бар, эдеби бар, зуваплар артагъан бир Аллагьны янында сыйлыгъы бар ай. Сыйлыгъы бар ер шолай. Шолай, къардашларым, Ражаб ай яхшы айдыр. Аллагьу Тааланы рагьмулары тюшеген, баракатлары тюшеген айдыр, къардашлар. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العظيم. Гёресиз, аят къысгъа аят тюгюл, маънасы да булай Аллагьу Таала айтагъан. Айланы санаву, кёклени, ерлени Аллагьу Таала яратгъанлы 12 ай бар. Не аз болмай, не кёп болмай. Шу суткада 24 сагьат бар йимик. Шо 12 айны ичинде дёрт ай гьарам ай деди. Бу дёрт де ай, гёремисиз, адамлар зувап айлар, уьч ай зувап айлар деп санай. Бу Шаъбангъа да, Рамазангъа да отношениясы ёкъ муну. Бу айрыча Ражаб гьарам ай. Шону англагъыз. Ражабдан сонг геле Шаъбан ай, сонг геле Рамазан ай. Амма бу Ражаб айны эркъардашлары, гьали дёрт ай деди чи 12 йылны ичинде. Муну къалгъан ёлдашлары геле дагъы да геч. Гьали Ражаб муна гелген ай, тангала. Шаъбан, Рамазан. Олар булай айрыча сыйлы айлар, гьарам ай болмаса да. Сонг Шаввал да битген сонг, муна уьч ай гете оьзюнден сонг. Геле муну къардашлары, гьарам айны къардашлары. Зулкъиъда, гьажгъа барагъан айны алдындагъы ай. Зулгьижжа, адамлар гьажда болагъан ай. Сонг Мугьаррам ай, бусурман йыл янгы башлангъан, шу орусча январь ай йимик биринчи Мугьаррам ай. Муна бу Ражаб айны къардашлары. Бизде кёп адам не эте? Зувап айлар деп, Ражаб айда да, Шаъбан айда да, Рамазан айда да арив ибадатлар этип, бу гьюрматын, бу къардашыны, дёрт де, уьч де къалгъан къардашыны гьюрматларын, Зулкъиъда айны сыйлылыгъын да, Зулгьижжаны да, Мугьаррамны да билмей къала. Шолай Аллагьу Таала айланы сайлагъан, малайиклени арасында Жабрайыл, Микаил, Исрафил деп оланы сайлагъан, адамланы арасында пайхаммарланы сайлагъан, гечелени арасында Къадир гечени сайлагъан, Рамазан айдагъы, гюнлени арасында жума гюнню сайлагъан. Гьеч адамны ихтияры ёкъ. Неге Аллагьу Таала муну булай этген? Неге Маккада къылгъан намаз 100 000 керен артыкъ, Мадинада къылгъанынг 1000 артыкъ, мунда къылгъанынг оланы къырыйына да бармай? О сени ихтиярынгда тюгюл, Аллагьу Тааланы ихтиярында. Шунда Газпромгъа гире бусагъыз да, оьзлени гиреген вакътиси бар, чыгъагъанлыгъы бар, оьзлени закону бар. Сен алышдырып болмайсан муну. Шолай биз дюньягъа гелгенбиз, Аллагьу Тааланы алами оьзю сюйген затны сыйлады, сюйген затны эниш этди. Яхшы, Аллагьу Таала айтды, дёрт ай гьарам ай деди. Шонда сиз, فلا تظلموا فيهن, оьзюгюз оьзюгюзге зулму этмегиз деди. Адам оьзю оьзюгер урам. Нечик зулму эте оьзю оьзюгер? Бир гиши оьзюгер зулму этеген бола, сени малынгны аламса бирев, сагъа гелип урамса, я сен оьз-оьзюнге нечик этесен? Биз гишини айыпларын гёребиз. Ону айыпларын тазалама къарайбыз. О яхшы. Бир башлап оьзюбюзню айыпларыбызны тазаламагъа бек къаст этме тарыкъбыз. О саялы Аллагьу Таала айта: «Сиз оьзюгюзге зулму этмегиз», – дей. Аллагьу Таала сонг да бу Ражаб айны дагъы да сыйлылыгъы Рамазан айгъа гелеген онгарылмакъдыр шу. Асгьабалар, радияллагьу ангьум, шончакъы да сыйлы Рамазан ай гелегенге 6 ай алдан берли онгарыла болгъан. Гьали бизге Рамазан айгъа 2 айыбыз къалгъан. Ражаб, Шагьбан. Шолай олагъа Къуран аятда тюшмеген, олагъа гьадисде тюшмеген, Рамазан айгъа 6 айдан берли онгарылыгъыз деп. Тек олар англагъан, шо Рамазан ай сыйлы зат, шону зувабын, шону яхшылыгъындан, баракатындан биз магьрюм къала къалмайыкъ деп, тезден онгарыла. Жыйыны бар, тою бар адам шо жыйын гелген гюн онгарылмай чы. Шо тез онгарыла, шо шат гюнюбюз деп. Бизин Рамазан ай лап да шат гюнюбюз, лап да къазанчлы гюнюбюз, шогъар биз муна шо айлардан башлап уьйренме тарыкъбыз. Ражаб ай деп айта чачагъан ай, Шагьбан ай чачгъан затынгны сугъарагъан ай, Рамазан ай шо бары да чачгъан ва сугъаргъанда болгъан затны жыягъан ай деп айта. Ким Ражаб айда чачмаса, мундан сонг гелеген Шагьбан айда да сугъармаса, ону емиши Рамазан айда Аллагьгъа багъаман деп межитге юрюген булан татывун табып билмежек о адам. Рамазан айдан сонг къайтарып оьзюню кююне тюшежек. Неге? Къаркъарасы уьйренип битмеди Аллагьу Тааланы ёлуна. Амма сагъа бирев зулму эте буса, сен о адамдан ябушасан. Малынг аламса, алма деп ябушасан. Амма оьзю-оьзюнге сен зулму этип турасан. Ону билмейсен. Неге билмейсен сагъа зарал этегенингни? Неге тюгюл эсе, сени напсынг алдата сени. Сагъа, ба, мен, магъа яхшы шулай, магъа енгил шулай деп оьтгерип турасан. Амма Аллагьу Таала айта Къуранда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر». Аллагьу Таала заман булан ант эте. Инсан оьзю оьзюгер зарал этип тура деп айта. Лап да уллу зарал — сен иманынгны гьайын этмесенг, сен динингни уьйренмесенг. Аллагьу Таала сагъа башгъа адамны буюрмагъан, сагъа оьзю-оьзюнгню тазалама деп буюргъанда йимик, гьар жума намазда да охуйбуз, экинчи ракаатда: «قد أفلح من زكاها». Талайлы болду оьзюню напсын тазалагъан адам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа эте болгъан: «اللهم بارك لنا في رجب». Есим Аллагь, баракат сал бизге бу Ражаб айда, дей болгъан. Муна барыбыз да шулай дуа тилеме тарыкъбыз Аллагьу Тааладан. Я Аллагь, муна гелди уьстюбюзге Ражаб ай, шу айны баракат сал бизге. Нечик баракат? Яхшы амаллар этип, яманларындан сакъ болмагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Ражаб айдан сонг гелеген Шагьбан айда кёп ораза тута болгъан. Амма Ражаб айда кёп ораза тута болгъан деп гелген зат ёкъ. Гьали бир-бир адамлар, гьа, зувап ай, ораза тутма тарыкъ деп, 3 де ай ораза тутуп тура. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Ражаб айда кёп ораза тутгъан деп зат ёкъ. Амма Ражаб айны сыйлагъан, Аллагьу Таала сыйлагъан сонг, Къуран охусанг да, Аллагьдан гечмекни тилеп, астагъфируллагь десенг де, не ибадат этсенг де, ибадат уллу болур деп айта. Ибну Гьажар рагьимагьуллагь айта, сыйлы ерлерде этилген ибадат шо сыйлы айларда этилген ибадатда уллудур деп айта. Амма бир-бир къадилер бола айтагъан, Ражаб айда биринчи гюн ораза тутса булай бола, экинчи гюн ораза тутса булай бола, шо бириси де токъташмагъан, тюз тюгюл хабарлагъа санала, къардашлар. Неге? Ону Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтмагъан сонг, токъташгъан гьадислерде болмагъан сонг, ону бирев де оьз башына булай бола, олай бола деп айтып болмай динибизде. Амма ораза тутма сюемсен, тут. Къуран охума сюемсен, тут. Оху Къуранны. Асам деп айта болгъан Ражаб айгъа, сангырав ай дей болгъан. Ай, ону мурады, маънасы, ислам дин гелгинче де араплар шу айгъа бир айрыча гьюрмат эте болгъан. Шу айда дав этмей болгъан. хынжалланы тавушу эшитилмей болгъан. Оьзлени савдюгер этеген вакътилери, айлары шу дёрт де айда болгъан. Ражапда, сонг буса эки ай къоюп, уьч ай къоюп, биз эсгерген гьажны айда, Зулкъайдада ва Мугьаррамда. Шу дёрт де айда оьзлени караванлары, тюелери бара геле болгъан. Неге шу дёрт де айда геле болгъан? Савлай араплар оьзлени территориясындагъы шу айларда бир-бирине чапгъын этип, караванлагъа нападать этмей болгъан. Шу парахат айлар болгъан. О саялы савдюгерлени эте болгъан. Шону ислам дин гелген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала да шу айланы гьюрмат этмеге буюргъан. Шу айланы гьюрматы къалгъан саялы бизге алдын, жагьилият болгъунча да алдынгъы пайхаммарлардан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам себебин айтгъан. Неге шу Ражап айдан сонг Шабан айда кёп ораза тутагъан себебин айтгъан. «شهر يغفل عنه الناس». Инсанлар, деп айта, хантав бола шу Шабан айда. О саялы мен ораза тутаман деген. Муна шундан англашыла, асгьабалар да, пайхаммарлар да Ражап айда Аллагьгъа бакъмакълыгъын дагъы да бек артдыра болгъан. Амма асгьабаланы бирлери шу Ражап ай оьтген сонг, Шабан ай гелгенде, бираз Рамазан ай гелгинче бош болуп къала болгъан. О саялы Пайхаммар айтгъан: «Гьали де бош болма заман тюгюл. Гьали де ял болмагъыз. Рамазан ай битмеген, Рамазан ай битгинчеге дагъы да бек якъланма тарыкъ. Ражап айдан башлап Рамазан ай битгинче». Ибну Аббас радияллагьу ангьу эсгерди, فيما رواه الطبري, Табари риваят этген затда, «فلا تظلموا فيهن أنفسكم» деген заманда Аллагьу Таала, оьзюгюз оьзюгюзге зулму этмегиз деген заманда, шу бары да гюнагьлардан, къайдагъы сериаллар бармы, къайдагъы гьарам тойлар бармы, шу айларда гьарам тойлар этеген адамлар билсин, Аллагьу Тааланы шу Къуран аятына къаршы дагъы да бек дав этеген адамлар бола. Башгъа вакъти ярамай буса да, шу вакъти гьарам айларда этсенг, гьали шу Рамазан айда той этеген адам нечик шону эрши гёребиз? Шу Зулкъаъдада гьарам той этеген адам, жыйын этме ярамай деп айтмайман. Гьарам кюйде, музыкалар да, сарынлар да салып, ичкилер де салгъан адам шу дагъы да бек уллу гюнагь эте. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «من لزم الاستغفار», ким Аллагьу Тааладан гечмекни тилесе, «جعل الله له من كل هم مخرجا». Бары да къайгъылардан Аллагьу Таала ону къутгъарар дей. Астагъфируллагь деген зат, гечмекни тилемек. Аллагьым, геч, Аллагьым, геч, Аллагьым, геч деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары айта: «Биз бир мажлисде Пайхаммар булан шулай олтурсакъ, Пайхаммарны эшите эдик, санай эдик», — деп айта. Астагъфируллагьны айтагъанын 70 керен. Бир-бирлерине даже 100 керен деп айта. Бизин мажлисге къарай гели, нечакъы гюнагьгъа батгъан бусакъ да, къайда астагъфируллагьны эсгергенибиз? Шолай алимлер, имамлар айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шуну бираз къычырып айта болмагъан буса, асгьабалар санап болмас эди. Сен къычырып айтмакъда яда къычырып салават салмакъда, оьзюнг ишлейген ерингде, яда бир машинге минегенде, маршруткагъа минемсен, тюшегенде, бисмиллагь яда ассаламу алейкум, шу бары да Аллагьны эсине салып турмакъ. Сен себепли нече адам эсгерсе, шоланы да зувабы бола сагъа. Ким не къайгъысы бар буса да, астагъфируллагьны кёп айтса, Аллагьу Таала къутгъарар дей. Гьали къарайыкъ, къардашлар, бизин не къайгъыбыз бар? Биз ола акъча етишмей къала деп къоркъабызмы? Яда яшларыбыздан къоркъабызмы? Яда буса динибизде къайгъыбыз бармы? Ола намазым неге мени шулай ярты-юртудур? Неге мен эртен намазгъа туруп межитге барып болмайман? Неге мен олтуруп, якъланып, бир аз заман салават салып болмайман? Эртен, ахшам Пайхаммарны суннат ёлун юрютюп неге болмайман деп, шо къайгъысы бармы? Яда дюньясымы къайгъысы? Амма дюнья къайгъысы асгьабаланыки де, Пайхаммарныки де болмагъан, къардашлар. Оланы къайгъысы биргине-бир ахырат. Амма кимни къайгъысы болса, ола акъча къазанмакъ, арив машинлагъа минмакъ, арив уьйлер болмакъ, о къайгъысы капирланыки де бар. О къайгъысы ашамакъ, юхламакъ, къыдырмакъ гьайванларда да бар. Амма Аллагь сени сыйлагъан. Сени не къайгъынг бар шолардан айрыча? Аллагьу Таала сагъа онгаргъан женнетлеге гирмек учун, Аллагьны разилигин алмакъ учун. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин къайгъыбыз ахырат къайгъы этсин, я Аллагь. Ахыратны ойлашагъанлардан этсин. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бошуна зат айтмай, гьадисинде айта: «من كان همه الدنيا», кимни ою шу дюньяны ойлашып турмакъ болса, «جعل الله فقره بين عينيه». Аллагьу Таала шону гёз алдындан пакъырлыкъ таймас деп айта. Шо адам шу денгизни сувун ичсе де тоймайгъан кюйде, шолай ярлы кюйде яшар. Иман болмаса, валлагьи, шолай бола, къардашлар, гёрюп турабыз биз дюньяны пачаларын. Туснакъгъа гире алмай туруп, яда къабургъа гире алмай туруп, шо тонлар булан, вагонлар булан акъча берсенг де тоймай. Муна гьана Аллагьу Таала айтагъан пакъырлыкъ. ولم يأته من الدنيا إلا ما قسم له. Нечакъы ярлы бола алса да, Аллагьны янында шогъар язылгъан буса, шо алажакъ шо ризкъыны, язылмагъан буса, алмажакъ деп айта. Нечакъы сен ону ойлашып къойсанг да. Амма ким همه آخرة, ахырат болса, Аллагьны разилигин алайым, оьлгенде къабурум нурлу болсун, уммат, бусурманланы умматы, гележек яшларыбыз иманлы, эдепли болсун деп болса, Аллагьу Таала не эте? جمع الله شمله. Шону юрегинде бар заты шу къол алдында йимик болар деп айта. وجعل في قلبه, ону юрегинде байлыгъы болар деп айта. وأتته الدنيا وهي راغمة, дюнья оьзю чаба туруп гелер деп айта шо адамгъа. Шолай, къардашларым, Аллагьу Таала оьзюгер къуллукъ этеген адамланы ризкъысын бермей, капирлерникин берип, сени языкъ къояжакъмы Аллагьу Таала? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны дюнья болмагъан къайгъысы. Пайхаммаргъа капирлер айтагъан заманда: «Арив къатунлар берейик, байлыкъ берейик, сени башчы этейик». Не деп айтгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам? «Валлагьи, – деген, – шу гюнню, – деген, – онг къолума салып, айны сол къолума салып къойсагъыз да, мен шу, мени шу оюмну, шу мени даъватымны токътатмасман», – деген. Дюнья болгъан буса, дюньяда ою болгъан буса: «Ва, яхшы, гьали бай да этигиз мени, гьаким де этигиз, шо дюньяны гюнюнден оьзюгер алып болагъан кюйде Аллагьу Таала къудрат берип, алып бола чы сюйсе». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Эгер мен сюйсем, – дей болгъан, – Аллагьу Таала шу Макканы авлакъларын магъа алтын эте», – дей болгъан. Тек къабул этмеген. Сюйсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бола эди чи, гюнню оьзюню ихтиярына алып, бары да гьайванланы да, инсанланы, жинлени де оьзюгер харлы этип: «Бусурман болугъуз, болмасагъыз, муна гьана сизге гюн», – деп. Яда буса о байлыкъны Аллагьу Таала шу топуракъны этип, савлай тракторлар юклеп, алтынланы уьлешип, савлай дюньяны бусурман этип бола эди. Акъчагъа адам сатыла. Амма сюймеди ону. Неге? О акъча гете, юрекге иман салды. Нечакъы ярлы, йыртылгъан опуракълар булан асгьабалардан муна 1400 йыл бола дин гьалда бизде къалып тура. Она иманны салды юрегине. Шолай гючден гийирмек, гёрюнюшге гиреген зат тюгюл дин, къардашлар. О саялы, къардашларым, кимден эшите бусагъыз да, бошуна айтмайман, эшитеген саялы айтаман. Интернетлерде Ражаб айны сыйлылыгъы ёкъ, Ражаб ай обычный ай деп айтагъанлагъа, муна шу Къуран аятлар да, шу асгьабаланы яшагъан кюю де, 6 ай алдын берли онгарылагъан, англайгъан адамгъа, тюз ерге бар адамгъа англама зат бар. Адамланы динден тайдырма тарыкъ тюгюл, оьзлер тайгъан буса барсын, амма халкъгъа тюз затны бар кюйде айтма тарыкъ, къардашларым. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге тавфикъ берсин Аллагьны кёп эсгерегенлерден болмагъа, Аллагьу Таалагъа шюкюр этегенлерден болмагъа. Аллагьу Таала бизин сакъласын питналардан, биз билеген ва биз билмейген, бизге гёрюнмейген питналардан да. Аллагьу Таала бизге насип этсин бары да яхшылыкъланы, асгьабалар да, пайхаммарлар да татывун тапгъан шо яхшылыкъланы тапмагъа бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шу ваъза булан ваъзаны да битдиремен, къардашларым. Ахырынчы бир хабар эсгерип къояйым, нечик де шу насигьатдан хабар эсинде къала адамланы. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гертилиги, Аллагьу Таала сакълайгъанлыгъы, сен бир затдан да къоркъма. Аллагьу Таала сени янынг болса, бар зат сенден эниш болур. Бир керен Каабада капирлени башчылары жыйылгъан. Умайр бин Гьимам деген гиши айта: «Эгер мени яшларыма къарайгъан адам бар буса, мени бир борчум да бар, шо борчумну да бойнуна алып тёлейген адам бар буса, мен Мадинагъа барып, пайхаммар Мадинада, Мадинагъа барып шону оьлтюрежек эдим», – дей. «Шону яманлыгъындан бар халкъны къутгъаражакъ эдим», – дей. Оланы ачув чыкъмакълыгъы да, бусурманлар бир дав болуп, капирлени оьтген вакътиси болгъан. Капирлени башчылары, уллулары пленный вакътиси болгъан. Бу Умайр бин Гьимам деген адамны бусурман болгъунча вакътиси. Уланы да пленде болгъан Мадинада. Онда бириси айтгъан, Мугъира деген капирлени башчысы: «Сени семьянга да, яшларынга да мен къарайман», – деген. «Борчунгну да мен тёлеймен», – деген. «Бар, Мугьаммадны оьлтюрюп боламысан, оьлтюр», – деген. Бу къылычын да алып, къылычына агъу да тийдирип, Пайхаммаргъа барма сюе, бусурман болма сююп баргъан адам болуп. Бу къылычын башлап тергеп къарай. Къылычны учун арив, мазаллы, къуватлы тюеге тийдире, тюе аз замандан оьле еринде. Мекенли билди бу къылычы Пайхаммарны оьлтюрежек экенин. Мадинагъа бара. Мадинада Пайхаммар межитине гелгенде, Умар асгьаба гёрюп: «Валлагьи, шу Умайр бин Гьимам яхшылыкъ булан гелмеген», — деп айтды. Гёресиз, юрек таза болса, адамны нечик гьалын билип бола. Сонг да ону алдын алып токътатма къарады. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Гьей Умар, къой ону», — деп айтды. Къойгъан заманда гелди о. Бугъар айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Не мурат булан гелгенсен?» — дей. О айта: «Шу уланым бар сизде пленде», — дей. Умар асгьаба ону тутуп алып гелген булай тартып. Хынжалы да бар адам, всё равно сакълыкъ тарыкъ. Пайхаммарны алдында хынжалы бар адамны гийиреми? «Уланымны къутгъарма гелгенмен», — дей. «Я, гелген бусанг, бу къылыч, муну неге алып гелгенсен?» — дей. «Я, Аллагь алсын, муну налат болсун бугъар. Гьеч пайдасы болдуму гетген давда бизге бу къылыч аны?» — деп, о къылычын къолламай, лап ерине етишмей туруп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам герти айт, дей. Къайтарып айта: «Я, герти айтаман, — дей. — Шо мени мурадым», — дей. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Каабада, шо Гьижр деп айта, бир Каабаны ягъасында Гьижру Исмаил дей. Шо ерде олтуруп турагъанда, сен шулай деп, шулай деп, шулай деп айтып, сагъа бириси айтмадымы? Мен бойнума аламан, бар оьлтюр деп айтыпты». Шо ерде шо къычырып иман шагьадат сала: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь», — деп. Муна шулай бир аламатны гёрмек булан бусурман бола болгъан алдынгъы адамлар. Умар асгьаба айта, радияллагьу ангьу: «Шо адам эшикден гиреген заманда, — дей, — мен шону гёргенде магъа шо дунгуздан да яман гёрюне эди, — дей. — Амма шо адам Пайхаммарны алдына гелип иман шагьадат гелтирмек булан, валлагьи, — деп айтды, — мени бир-бир уланларымдан да аявлу болду магъа шо», — деген. Гёресиз, бусурман бусурман адамгъа бир калиманы айтмакълыгъы булан нечик абур эте болгъан. Амма гьали бусурманлар бир азгъына эришив болса, оьлтюрме къабул. Къайда шо калимату ла илагьа иллаллагь деген абур, иллаллагьгъа этилеген калимагъа абур тайгъан. Гёрюп турабыз бусурманланы уьстюнде болуп турагъан балагьны. Муна шолай динибиз бар. О бир аламатны гёргенде бусурман болуп, шолай герти бола болгъан. Амма биз Пайхаммардан гелген нечакъы герти аламатланы биз охуп къарасакъ, Пайхаммарны айтгъан сёзлери бары да герти, герти, герти бола туруп, аламатны юзлер булан гёргенбиз, амма иманны татыву юрекдеги къырыйда, къырыйда, къырыйда ёкъ, къардашлар. Неге? Муна шу сериаллар, шу сарынлар, шу пасатлыкъ бизин уьстюбюзге тюшген, шо затны татывун тайдырмакъ учун. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу калималаны гьюрметин де, эдебин де тапгъанлардан болмагъа магъа да ва сизге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.